Saya Dr. Anjana Ayu dari kelas 12 KP2. Di sini saya akan melakukan edukasi latihan batu efektif apabila diizinkan. Iya. Batu ebu itu batunya sering atau sesekali sering. Kalau untuk batunya itu berbanding atau tidak tuh? Jadi ebu itu bisa dikeluarkan atau susah dikeluarkan ya? Susah dikeluarkan dulu. Sebelumnya saya ingin bertanya apakah ada cara tersebut untuk mengeluarkan batu? Ada ya Bu? Kalau untuk melakukan batu lendirnya itu dengan cara batu biasa atau dengan cara memaksa? Saya Bu, jadi tenggorokannya sakit. Itu, jadi di sini karena tulang ibu batu yang berlendir dan juga susah dikeluarkan, jadi di sini saya akan mengajarkan ibu untuk melakukan itu ya Bu, di sini ya. Gitu. Dan juga untuk nanti dari pihak keluarganya bisa membantu ya untuk memberikan tisu dan juga persiapan air hangatnya untuk diminum ya. Jadi sebelumnya ini saya bantu untuk posisi duduk ya Bu. Ini sebelumnya saya contohkan dulu ya Bu latihannya. Jadi Ibu bisa menarik kedua telapak tangan Ibu di bawah perut ya, pakai di ujung hati. Setelah itu nanti Ibu bisa tarik nafas lewat hidung. Setelah itu ditahan selama 2-3 detik ya Bu. Setelah itu nanti ibunya bisa batukan lewat mulut ya. Setelah itu nanti ibunya bisa mencondongkan kedua bahunya ya Bu sambil menekan ulu kaki ke belakang ya Bu. Saya contohkan ya Bu dulu. Bu, nah seperti itu ya Bu. Selama 3 kali ya Bu. Saya ulangi lagi ya Bu. Bu, saya Bu. Jadi kalau yang sudah mengerti, ibu sekarang ibunya bisa melakukan sendiri ya. Bisa diberikan air hangat ya. Fungsinya itu untuk supaya lendirnya itu lebih cair dan juga bisa dikeluarkan baru. Bisa ibu ulangi lagi caranya seperti tadi ya Bu, selama 3 kali ya. Apakah kemudian keluar Bu? Ini saya akan gambarin lagi ya Bu. Jadi bagaimana perasaannya? Lebih enakan ya Bu. Jadi nanti kalau misalnya ibu lagi batu, ibu bisa melakukan latihan ya Bu. Jadi latihan itu ya Bu, yang latihan bisa dibantu ya. Kalau ada yang dibantu ya. Terima kasih atas kerjasamanya.